Tere, Anneli siit Lilleoru aiast, aiaakadeemiast. Ja meil on plaanis järgmised aiaakadeemiad juba heinakuu teises pooles, 18. ja 19. juulil. Ja 18. siis laupäeval on plaanis sellised teemad lahti rääkida ja uurida siin aias ja praktiliselt ka midagi teha. Nagu keskkond, kogu see keskkond, kuhu sa oled rajanud oma aia, kuidas avastada, et kas sa oled nagu välistanud või välja tõrjunud oma tegevusega mingi osa liigirikkusest, mis tegelikult võiks sinu aias abiks olla. Millised taimed, millised putukad, linnud, et nagu vaatleme kogu seda keskkonda, seda tervikut, mis on aednikule abiks. Vaatame, kuidas kasvatada puhast toitu kõigi nende erinevate taimede abil, keda sa võiksid siis oma toidupeenarde läheduses või kõrval kasvatada, kes jällegi aitavad siis meelitada ligi häid putukaid, liblikaid, kes siis tolmendavad, koguvad nektarit ja siis hoida eemale jällegi võib-olla neid putukaid või eksitada, keda sa ei taha näiteks oma taimede kallale lasta, näiteks kapsaliblikad on varsti hoogu kogumas. Ja vaatame üldse siis, et kuidas nagu me saame endale puhast toitu kasvatada, et mis roll on selles mullal, mis roll on selles väetistel, millega me saame väetada, et mitte kasutada mineraalväetiseid. Ja kuidas siis kõike seda oma aiast nagu leida ja kuidas sa saad kõik ringlusesse panna. Nagu, et ei ole sellist katkenud ahelat, kus sul ühes otsas on soov saada mingit saadust ja teises otsas on jällegi mingid ülejäägid. Et kuidas luua sellist terviklikku ringsüsteemi oma aias? Ja nagu kodu ja kõik köök ja haarates selle juurde siis sinna kaasa. Ja lisaks, kuna on juba heinakuu teine pool, siis paljud seemned juba hakkavad küpsema. Ja milliseid seemned me saaksime oma aiast ise oma taimedelt koguda? Ja kui need on näiteks sul kasvuhoonetaimed, kurgid, tomatid või mingid muud, et siis vaatame korra selle ka üle, et millistelt taimedelt, ütleme, et mis on sul pakki seemnest nii on ta kasvatatud, milliseid seemneid üldsegi võiks koguda ja millistega siis tasub võib-olla katsetada või olla natukene ettevaatlik, et mida tasub enne uurida nagu järgmisel hooajal. Et siis selline seemnete kogumise teema ka, kus juures see on hästi oluline, et sa teaksid ja oskaksid endale toidutaimi ise seemnest kasvatada, et sa ei pea alati kuskilt ostma valmis taimi, eriti kui sa oled huvitatud, et su taimed oleks puhtad erinevatest siis kas taime kaitsevahenditest või sünteetilistest väetistest. Ja 19. juulil, see on siis pühapäev, on järgmine aiaakadeemia, mille teemaks on, et kui sul on aias kõik nii külluslikult kasvanud ja arenenud ja sul on väga palju vilju või lehti, et mida siis nende kõigega teha, et kui sul neid üle jääb ja sa ei jõua kõik ära süüa või sõpradele jagada. Ja räägime ja teeme koos, räägime fermenteerimisest, ehk siis hapendamisest. Kõige lihtsamast viisist, mida koduselt hästi lihtne on teha ja et sa saad kas või salatid säilitada natuke kauem külmkapis, et neid siis ikkagi värskena oma perele või sõpradele toidulauale panna. Nii et selleks pühapäevaseks aiaakadeemiaks võtta kaasa pooleliitrine või liitrine purkkoos kaanega, lõike laud ja nuga ka. Ja siis vaatame, mida me siin koha peal põnevat teha saame. Nii et ootan sind aiaakadeemiasse heinakuu teises pooles. Kohtumiseni!